Embaixador Malaysia junto com o representante Ministro Juventude, Desporto, Arte e Cultura inaugura a Arena Takraw Malaysia e Timor-Leste. 1, 2, 3. Embaixador Malaysia ba Timor-Leste, Amazir Jarjit Singh, espera a inauguração Arena Takraw Malaysia ne. Bele atrai foi insai Timor-Leste sira, no bele desenvolve sepak takraw di Timor-Leste ho dia glutan. Saya berharap dengan adanya Arena Takraw Malaysia ini kita dapat merangsang minat yang lebih meluas di kalangan belia-belia. These are our future leaders, these are our current athletes, and it is for their interest actually why we ventured on something like this. Jadi gunakanlah sebaik-baiknya kemudahan yang ada kepada FSCL, teruskan merangsang minat golongan belia, pelajar-pelajar sekolah menengah dan universitas untuk terus menceburkan diri pada masa yang sama untuk membangunkan, meningkatkan minat sukan sepak takraw. Sememangnya suatu sukan ASEAN. It's an ASEAN game, it's an ASEAN sport, it's in SEA Games already. Let us work now to prepare Timor-Leste to send a team for the next SEA Games. And perhaps after that, we should aim for the Asian Games. Alright. Saya percaya perkembangan positif ini akan sentiasa diteruskan oleh FSCL dan sebahagian daripada diplomasi budaya, saya percaya atlet muda Timor-Leste akan dapat meletakkan Timor-Leste dalam peta dunia melalui persaingan dengan atlet dari berbagai-bagai negara dan ultimately sukan SEA. Oleh itu saya berharap pelajar dan belia akan termotivasi dengan kemudahan yang kita sediakan ini. En cuanto, Diretor Nacional de Esporte, Ministério Juventude, Desporto, Arte e Cultura, João Rodrigues, foi agradecer ao Embaixador Malaysia e Timor-Leste na veia vontade a cara de desenvolver desporto, liliu sepak takraw e Timor-Leste. Si parte governo primeiro hoje ao dia tem que agradecer a embaixada Liliu si parte Malaysia ne veia sa vontade dia kan sa contribui para desenvolvimento do desporto Liliu e da sepak takraw nya. Karena maka wanita governo mai agradece ba dia envolvimento Liliu halo construção fom vai ter sepak takraw. Mesmo que kita tenha kata sepak takraw Laos fom aso intermediana mas be agora importante liu maka ita alarga dia socializa dia para ita hetang até tenha be dia kita halo processo de treinamento e mos Laos de treinamento dele mas be o inteme kata se bolo mos possibilidade bolo treinador se parte Malaysia região asiático nya sudah asiático nya mas para treinamento asai capacidade de treinador sira depois bela compete a nível Laos nacional de belo mos sai bahaya liu. Sepak takraw, makanesa desporto tradisional, nebe existe ya na Saum Barat, e a região Ajenian, no darmos desporto coletivo, nebe joga usa bola rotan, ou plástico sintético entre equipa rua, nebe composto usi jogador na tolu. No participa ya cerimônia inauguração ba Arena Takraw Malaysia ne, mak Embaixador Malaysia, Embaixador Brunei Darussalam, Thailand, Filipina, Presidente Federação Sepak Takraw Timor-Leste, inclui jogador Sira. Reportagem Livio Silva, Televisão Timor Post. Janela informação ba emohoto atau tem informação atual dia kliu kita haluha haneham botão subscribe like halo comentário no fahe tutang ba media sosial hotu.